üniversite olarak bu bölümün burada bulunmasına son derece büyük önem veriyoruz. Bölümün varlığı iki devlet arasında, iki millet arasında, iki kültür arasında güçlü bir bağ oluşmasına katkı sağlıyor. Dil bildiğimiz gibi milletleri birbirine bağlayan, milletlere kapı açan, kültürlere kapı açan bir araç diyelim. Türkiye ile Çin arasındaki ticaret potansiyelinin giderek yükselmesinden dolayı Çin dili ve edebiyatında okuyan öğrencilerin burayı bitirmiş olmaları onların iş bulma imkanlarını, olanaklarını artırmaktadır. Bu yol üzerinde bulunan devletlerin ekonomik, altyapı ve ticaret potansiyellerini geliştireceğine inanıyorum. Uzun vadede bunun her iki taraf için de faydalı olmasını, karlı olmasını düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla Konfüçyüs ve diğer önde gelen Çin düşüncesinin temelini atan düşünürler, filozoflar barış ve esenliğe, birlik ve beraberliğe büyük önem vermişlerdir. Barış içerisinde insanlığın yaşamasına katkı sağlayabilecek çok önemli görüşleri vardır. Her iki ülkenin de tarihi birikimlerinin dünya barışına katkı sağlayabilecek bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum. Küresel krizler dediğimizde bütün bunların üstesinden gelebilmek için insanlığın iyiliğini düşünen, insanlığın hayrına çalışan bir anlayışla hareket etmek zorundayız. Her iki devlette de bu potansiyelin olduğunu düşünüyorum.